Phooj ywg deev phooj ywg poj niam. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws, los yog cov niam cov txiv cov kwv cov tij uas yog nyob rau tom vaj tom tsev, los yog tus mus ua lag ua luam ua liaj ua teb, nrog rau tus ua laj ua kav tab tom tig los koom kuv nyob rau lub sij hawm no. Mas nyob li hnub no kuv npaj tau ib zaj dab neeg yuav muab coj los tham piav qhia rau peb ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Nyob li tsoom niam tsoom txiv los yog cov phooj ywg sawv daws ho sib coj los koom mloog nyob rau zaj no. Tab sis nyob rau hauv cov ntsiab lus no los yog zaj dab neeg no, nyob li kuv ho yuav muab tham lus dev lus npua los yog kev sib dag sib deev sib hlub saum lub me txaj. Nyob li kuv tus kheej kuj xav hais tias, ab ntshe zaj dab neeg no tsis tshua zoo rau tus uas tsis tau muaj hnub nyoog 18 xyoo los yog cov tub ntxhais hluas uas nyuam qhuav loj hlob xwb. Raws li xav ntshe yuav tsis zoo mloog rau koj. Yog li ntawd kuv thov koj mus mloog nyob rau lwm zaj los yog zaj tsuas mus ntxiv tom ntej, vim rau qhov zaj no nws yuav hais txog lus dev lus npua. Tsis tas li ntawd xwb, yog tias koj xav hais tias hais yog ib zaj dab neeg xwb no los ces koj ho nkag los mloog tau tsis ua li cas, es ho soj qab mloog thaum pib kom txog rau thaum xaus thiab, es thiaj li to taub txog me zaj dab neeg no hais tias tau tshwm sim mus los zoo li cas, es mam los ntsib qhov teeb meem zoo li no. Yog li cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, yog li ntawd peb sib coj los mus mloog nyob rau nram qab no, es txawm ho yuav muab tham tau zoo li cas los sib coj mloog ua kev lom zem los lub caij lub nyoog xwb. Nyob raws li yav ntuj qub qab thaum i ntawd, thaj tsam li xyoo 1965 66 ntawd, hauv ib lub nyuam zos uas yog lub zos tsis tshua loj pes tsawg thiab, uas yog lawv ib txwm hu hais tias lub zos Tsua Tawg ntawd. Lub zos ntawm no los kuj yog ib lub zos tsis tshua loj heev nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Yog li ntawd cov niam cov txiv yeej paub meej tseeb thiab hnov lub zos no dua los lawm. Yog thaum kuv hais txog thiab cov tib neeg nyob ze ntawd, lawv yeej paub txog zaj dab neeg no thiab lawv yeej paub txog tej nyuag chaw nyob zoo li no. Mas nyob li thaum ntawd txawm muaj ib tug yawg, nyob li tus yawg ntawm no lawv yeej muab hu ua yawg Xaiv Kaus. Raws li kuv nco mas yawg Xaiv Kaus tau piav ib zaj hais tias, nyob li thaum ntawd txawm muaj li ob tug phooj ywg. Ob tug phooj ywg ntawm no, ub, nkawd mas yeej sib hlub kawg nkaus. Ib tug phooj ywg ces kuj hu ua Txos, ho nyob li ib tug ces kuj hu ua Cais. Txos thiab Cais nkawd, nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, Cais mas yog ib tug tub uas rau siab kawm ntawv tshaj plaws. Nyob li thaum no, Cais niam Cais txiv los yeej yog me nyuam nom me nyuam tswv thiab. Ces lub sij hawm ntawd Cais thiaj li tseem tau kawm ntaub kawm ntawv. Ces Txos mas yog ib tug tub uas yog neeg uas niam txiv tsis ua nom ua tswv. Nyob rau lub sij hawm thaum no ces hu yus, Cais txiv lawv ces yeej yog ua nom ua tswv los yog. Sij hawm thaum ntawd ces ub, Cais txiv kuj mus thov tau uas Fab Kis na, rau qhov tias Fab Kis mas tuaj nyob saib xyuas lub teb chaws Nplog lawm, ces nws tseem tuaj nyob rau hauv lub teb chaws Nplog tuav tswj lub teb chaws Nplog, rau qhov tias Fab Kis yog tus saib xyuas tag nrho. Ces ub, Cais txiv kuj mus thov tau ces Cais thiaj li tau kawm ntawv. Ces yog yuav muab hais los Cais txiv mas tseem yog Fab Kis cov niag tub teg tub taw los yog qhev txib xwb thiab. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no, lawv yeej yog ib lub sij hawm mas kub kawg nkaus. Ces Txos txiv thiaj li tuaj nrog uas Cais txiv sib tham hais tias, nyob li nws tseem tshuav ib tug tub thiab ne, es yog tias mus nrog kawm ntaub kawm ntawv puas yuav tau? Rau qhov tias thaum ntawd mas pom Cais mus kawm ntaub kawm ntawv, kawm lus Fab Kis ne. Ces Txos txiv kuj xav tau ntau yam hais tias yog luag me tub me nyuam mus kawm xwb, thaum no tsam ib ntsis luag me tub me nyuam txawj, yus cov hais tsis txawj tsis ntse tsis paub. Nyob li lub sij hawm thaum no, ces Txos txiv thiaj li tuaj thov tau Cais txiv. Thaum no Cais txiv thiaj li mus thov tau Fab Kis, ces ub, mus thov tau ces Cais thiab Txos nkawd thiaj li mus kawm ntaub kawm ntawv rau tom uas Fab Kis lub tsev kawm ntawv. Lub sij hawm thaum nkawd mus kawm lub, ces Fab Kis mas ua nruj kawg nkaus na, Fab Kis txoj kev cai. Ces kawg tsis paub hais tias neeg Nplog tuaj mus ua zaub ua mov rau, es cov me tub me nyuam tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv mas ub, sib hua nyev xwb, sib txeeb noj sib txeeb haus ces txeeb mas Lub kaus mom khwb saum yus taub hau na, es poob los rau hauv tej nyuag lauj kaub zaub los, loj xov noj zaub hauv tib si lawm ntag. Tsis paub qias neeg thiab tsis paub hais tias, ub, noj tej yam zoo li ntawd yuav tsis huv. Thaum no koj los koj tshaib, kuv los kuv nqhis lawm ces sib tw vau sib tw noj li thiab ntag. Ces txoj kev kawm nyob rau thaum no mas yeej txom nyem kawg nkaus. Lub sij hawm thaum uas lawv tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv ntawd, Fab Kis ua tus qhia ces kom leeg txua leeg ib daim uas tog ntsa na, ces nqa leeg lub hluav ncaig os, los yog cov niag uas xom khaum ib yam sawv daws siv siv ntawd, mas xuam ntau mas lawv yeej siv hluav ncaig xwb na, rau qhov hais tias yeej tseem tsis tau kaub nab los yog tsis tau modern li niaj hnub niam no. Ces lawv txoj kev cai ntawd thiab mas, kev tas ib qho lej ces muab cov ntawd ntawm daim nyuag ntsa ntawd lwv tas, ces mam rov qab sau tau, sau tau rov qab muab lwv tshem tawm xwb. Ces lawv lub neej thaum no mas lawv thiaj tsis tau tuav npiv tuav xom zoo ib yam peb niaj hnub niam no, es yuav sau tsheej phab tsheej pheev nyob rau ntawd, es kom yav tag los yus ho tau saib. Sau tag ces lwv tag lawm xwb. Tab sis mas txoj kev kawm thaum ntawd kuj yog hais tias rau siab ces yeej txawj tiag thiab. Ces nkawd kawm ntaub kawm ntawv los mus lauj, nkawd kawm kawm los tau ib ntus, ces thaum ntawd mas nkawd twb loj loj lawm thiab os. Ces nkawd loj los tiav hluas lawm, mas lub sij hawm thaum no ces Txos kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj uas yog nyob ze rau tom cai lawv lub tsev thiab. Thaum no ces Txos ces yeej tuaj mus tham thiab yeej tuaj mus saib Cai lawm ntag, rau qhov tias Cai thiab uas Txos nkawd ces yeej sib swm puag thaum nkawd kawm ntawv los lawm. Ces Txos tuaj mus nyob rau tom Cai ces nws yeej tuaj mus tham tus hluas nkauj ntawd txhua hnub, los yog yeej tuaj mus ua si nyob rau txhua hmo li ntag. Ces lub sij hawm thaum uas tuaj mus saib ntaub saib ntawv, sau ntaub sau ntawv tas xwb, ces tsis ua dab tsi lawm ces yeej maub mus tham tus nyuag hluas nkauj Hmoob Lauj tom no. Tus hluas nkauj ntawd mas hu ua Mos no na. Ces Txos tuaj mus tham Mos lauj, tuaj mus tham tas li nyob rau txhua hmo. Thaum no ces Txos yeej tuaj mus saib ntaub saib ntawv, nyob li qee hmo ces twb tsis saib ntaub saib ntawv lawm thiab. Ces tuaj mus tham niag hluas nkauj ntawd lauj, uas tus hluas nkauj mas ib tug uas loj siab thiab hauv siab ntuj ntuj dav fo na, lub xub ntiag mas loj kawg nkaus. Ces Txos tuaj mus ntsib ces Txos pheej muab thab thab thiab los mas, ces ua rau Txos lub siab ces ywg, txawm pib qaug lais rau uas tus nkauj Hmoob Lauj ua Mos no lawm lauj. Thaum no ces Txos tuaj mus saib ntaub saib ntawv, ces Txos yeej mus saib tus hluas nkauj no li. Ces tus hluas nkauj no los yeej nyiam Txos kawg nkaus no. Ces ua rau Txos thiab uas Mos nkawd mas sib hlub thiab sib swm lawm, rau qhov hais tias nkawd yeej sib tham thiab ntag. Tab sis nyob li nkawd yuav ua nkauj ua nraug ces ho tsis tau ua li cas, tsuas yog tham lo lus thiab sib thab sib kov sib de me ntsis xwb. Rau qhov hais tias nyuag tub hluas nyob rau lub sij hawm thaum no, ces niag thab niam tau paub tham hluas nkauj thiab tsis tau paub tawb hluas nkauj kiag, mas mus tham hluas nkauj mas tseem ntshai tas zog thiab, zaum mas tseem zaum deb deb, nyob li kam mas mam txav mus ze. Thaum no ces Txos tuaj mus tham heev lawm lauj. Lub sij hawm thaum twg Txos thiab Cai nkawd tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv, ces Cai yeej pheej nug Txos hais tias, Ab Txos, koj puas nyiam tus hluas nkauj uas koj tuaj nrog kuv nyob tod koj pheej mus tham txhua hmo ntawd? Ces Txos yeej teb rau Cai hais tias Txos mas yeej nyiam me me thiab, tab sis yuav kom yuav mas tsis tau paub li, rau qhov hais tias tsis tau paub tham hluas nkauj thiab tsis tau pom ntau tus, ces tsuas lam tham ua si tso rau ntawd. Ces ob tug yeej tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau txhua hnub lauj. Thaum no ces nkawd tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv, thaum no Txos thiaj li yuav tus hluas nkauj hu ua Mos ntawd. Ces yuav tau tus hluas nkauj hu ua Mos ntawd lauj, Fab Kis mas yeej tseem tsis tau paub li os. Ces nyob li Txos yeej tseem pheej nyiag kev tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv nrog Cai tuaj mus kawm lawm. Nyob rau thaum no ces ab thab niam qhia ces Fab Kis thab niam paub thiab. Ces Cai thiab Txos nkawd yeej tseem ua luag taug kev taws tsau tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv. Ces lub sij hawm thaum no mas nkawd yeej tseem kawm ntaub kawm ntawv no, ces Txos yuav poj niam coj mus cia rau pem tsev xwb, ces nrog niag niam pog nyob rau pem tsev. Ces nyob nyob txawm muaj ib hnub, hnub ntawd xyov yog Txos sawv ntxov dua los xyov ua li cas, ces Txos npaj tau ces Txos tseem taws tsau mus ua ntej lawm thib ntawd. Ces ab cas twb yuav pom kev lawm tiag tiag na thaum no. Ces Txos thiaj li sawv kev mus lawm lauj, mus txog rau puag tom kev tshuam, ces ib tseem tsis tau pom cai tuaj txog li thiab ntag. Txos mas Txos nyob rau puag tom ncauj ke, tab sis ob lub zos mas tuaj mus sib tshuam rau ib txoj kev loj xwb. Thaum no ces Txos tuaj mus nyob nyob rau tod, ab, ua cas tsis pom cai tuaj li. Thaum no ces qaib yeej tseem qua quaj ntsuag qees rau nram tej li ntag. Ces ub, tuaj mus nyob rau tod lauj, Txos ho puag tau tsau ntau ces ub, taw kev lam lug xwb lauj. Tsis pom cai tuaj ces thiaj li txiav txim siab mus ua ntej xav. Ces Txos thiaj li taws tsau ces cig dawb paug lauj, uas taug kev ces maub tuj toog tuaj lawm ntag. Thaum no ces Txos dhau plaws uas hla kiag lub nyuag dawm dhau tshab tod xwb, ces ua cas cai mam lawv qab taws ib tes tsau tim no tuaj. Thaum no ces Txos yeej tsis pom los, ces cai tuaj txog rau tom txoj kev tshuam lauj, ua cas ntsia ntawd rau pem Txos lawv zos, ua cas yeej tsis pom Txos tuaj nyob qhov twg li thiab ntag. Cai thiaj li, ab, ua cas twb lig npaum no tsis txawj tuaj thiab ne? Tab sis qhov tseeb tiag mas Txos twb mus ua ntej lawm os. Ces nyob li Cai yeej tseem pheej xav hais tias ntshe Txos tsis tau tuaj. Ces Cai thiaj li muab tes tsau ntawd kho kho thiab yoj yoj kom rov qab ciaj loj. Ces taug kev ntawd mus rau tom Txos lawv lub zos. Ab, mus mus txog rau tom Txos lawv lub tsev twb yuav pom kev lawm thiab thaum no. Ces Txos tus poj niam tseem nyob rau tsev yeej tseem tsis tau mus pw thiab. Ces tseem sawv los zaum rau ntawm qhov cub ua cas ntsia tuaj rau nram no, yuav pom tes tsau cig lam lug dawb liag dawb lias nram no tuaj. Ab, tsis yog niag Txos no rov qab los li cas ne, los yog yus tus thaub no rov qab los? Ces los txog kiag rau nraum zoov, Txos niag poj niam no thiaj li tawm kiag mus rau nraud. Yeej tseem hnav tib ce ris tsho uas yog ris tsho pw xwb thiab mas luv luv kawg nkaus li. Ces ncej qab mas dawb paug xwb na. Sij hawm ntawd ces Cai pom lauj, tib sab ncej puab dawb paug. Ua cas Cai ntsia rau hauv qhov cub, qhov cub nyuam qhuav pib ciaj ua rau dig rau hauv xwb. Ces ua cas ntuj teb tseem ntsiag moo to, tsaus ntuj nti xwb. Ces nyob li kab npis kab ub no kab tse ziag mas tseem quaj zom zaws na. Ces qaib mas qua ntsuag qees xwb thiab lauj thaum no. Ces Cai thiaj xav hauv siab hais tias, ab, cas kuv niag npawg Txos no, nws niag poj niam no thaum nyob tom tsev los yog nyob tom yus zos, cas zoo nkaus lub xub ntiag ntawd twb tsis loj thiab twb tsis dawb npaum no na, thiab tej ncej puab no twb tsis loj npaum no. Ub, ua cas ib ntus no xwb yuav dawb thiab loj tas npaum no lawm? Ces thaum no nws niag poj niam ntawd mas saib saib, ub, ua cas yog nws tus txiv niag npawg Cai. Thaum no lauj, ces ua cas ho tseem tuaj txog ntawd thiab. Thaum paub tias yog npawg Cai lawm lauj, ces nws mam nco txaj muag tias, ua cas yuav hnav tej cev ris tsho thiab khaub hlab thiab tsis tau kho li os. Thaum no nws tus npawg Txos tus poj niam mam xav tau li no, npawg Cai twb pom tas lawm lauj. Nyob rau lub sij hawm thaum no ces npawg Cai thiaj li rov qab nqa tes tsau ntawd lem loo ntawd mus rau pog nram uas ncauj ke ntawd. Sij hawm thaum no ces mam lawv qab lauj, uas mam lawv qab ces mam nqa tes tsau ntawd ces taug taug lawv qab mus txog rau pog tom tsev kawm. Ces mus txog rau tod ces npawg Txos twb zaum teb pob tod lawm thiab ntag. Thaum no ces xib fwb twb yuav los lawm. Ces mus txog rau tod lauj, yawg mas ntshai tsam tsis tha thiab mas dhia mas txog siav qhi xwb ntag. Lub sij hawm thaum no ces npawg Txos thiab npawg Cai nkawd thiaj rov qab mus zaum kawm ntawv rau tod. Ces npawg Cai pom li ntawd ces npawg Cai lub siab ces yeej ywj fab ywj fwj yeej nyob tsis tus li ntag. Ces nws kuj xav tau ib lub tswv yim phem kawg thiab liam qias tshaj. Thaum nws xav tau li no lauj, ces nws thab nws tuaj mus kawm ntawv lawm na hnub no. Ces kaj ntug hnub ntawd ces npawg Txos niag poj niam na tseem npaj tau ib lub nyuag kawm thiab nqa tau ib rab nyuag txuas, ces tuaj mus rau pog tom uas cov teb dib yuav tuaj mus de dib. Ces taug kev tuaj mus ces niag npawg Cai no ces yeej tuaj soj ces lawv qab tuaj mus lawm thiab lauj, uas raws niag poj niam no qab tuaj mus lawm ntag. Ces npawg Txos mas tuaj mus kawm ntawv lawm os. Sij hawm thaum no ces npawg Cai lawv qab tuaj mus rau pog tom teb dib. Ces nyob li cov niag teb dib ntawd uas yog cov luag siab zog ntawd, mas yeej muaj hav tsawb ntag yees thiab nag tshauv kom si paus fuab tsawv thiab ntag lub caij ntawd. Nyob li nag tshauv ces ub, tshia tsawv thiab ntag mas pos fuab tsawv thiab lus, uas ntsia yeej tsis pom neeg deb thiab. Thaum no ces ab, npawg Txos niag poj niam no tuaj tuaj mus de dib, ces nws tuaj mus yos yos cov teb dib ntawd tas. Thaum no mas nws hnav ib daim nyuag tiab uas khaub hlab tsawv thiab, es ub, tuaj mus yos yos lus tag nrho nws cov teb dib ntawd. Thaum no kuj tau ib ntaj kawg thiab ab, tseem tsis tau puv pes tsawg. Ces ub, nws kuj xav hais tias tom tsev tsis muaj zaub npua lawm thiab lauj. Ces nws thiaj li mus txiav txiav cov niag kav tsawb pem tej nyuag luag teb. Thaum no ces nws mus txiav txiav, ub, nws ntub ntub lwg lawm thiab lauj thaum no. Sij hawm thaum no ces muaj muaj fiab thiab lus, uas nws txiav tau kav tsawb, ces los tev kav tsawb tag nws pheej los zaum de fiab rau ntawd. Ces nws pheej yeej muab tej nyuag ceg ntawd tsa thiab yaws tiab mas siab siab tas zog. Ces nws yeej pheej yaws tiab, pheej de fiab, pheej xawb fiab zaum rau ntawd. Ces ub, ua cas nws tus npawg Cai nyob rau nram no ntsia, ua cas ncej qab yuav dawb thiab yuav ntxim qab ua luaj. Thaum no lus npawg Cai ces muaj siab kawg nkaus, nqo ob ncaug mas hu, qhov ncauj mas qab kawg nkaus li. Ces npawg Cai ntsia ntsia lus uas npawg Cai uv tsis tau los xyov ua li cas thiab thaum no. Sij hawm no lus npawg Cai thiaj li los ncaj qha rau pem uas npawg Txos tus poj niam, ces ab, los mus ti nkaus rau ntawd. Ces npawg Txos tus poj niam mas ntsia ua cas yog npawg Cai thiab zaum no. Ces npawg Txos niag poj niam rua muag hlo saib, ub, yug, ua cas yog npawg Cai dua. Zaum no ces ub, ob leeg lawm xwb thiab lus, ntsia qhov twg los pos fuab nti. Ces nplooj nag tshauv thiab tej nplooj lwg ces ab, rig rig ruag ruag puag pem tej nyuag khaub nplooj li lus, yeej tsis pom qab yuav ua li cas thiab, qhov twg los qhov nkos. Nyob rau lub sij hawm thaum no ces npawg Cai ti hlo rau ntawd lus, npawg Cai thiaj li mus zaum kiag ze ze ntawm ib sab ntag. Npawg Cai thiaj li mus nrog nrog tham txuas lus hais tias, koj tuaj ib leeg xwb los? Ces npawg Txos niag poj niam kuj tias, aw, tuaj ib leeg xwb. Npawg Cai lub siab thiaj luag nyav, ub, zaum no ces qoos xwb lauj, rau qhov tias yog nws tuaj ib leeg xwb. Npawg Cai thiaj li txav ze zog zaum tib teb tas zog, tib tug uas tiab ntub tsawv thiab ntag, ub, yus tib txhais me ncej puab mas dawb paug cuag npaum nkaus uas cov hav tsawb uas nej mus tws kiag lub hauv paus tsawb es tsawb mas dawb paug liab muaj tsos liab tsawv ntawd ntag. Ub, txhais ncej puab cas yuav dawb thiab loj ua luaj, tib sab mas ntug ntoob rau pog pem puab tais lawm xwb lauj. Nyob rau thaum no lauj, uas npawg Cai mus nyob ze kiag xwb ces lub qhov muag los xyov ua cas yuav muaj tsos uas qab luaj thiab. Npawg Cai ntsia kiag rau lub ntsej muag tsis yog neeg phem nkauj los as, tib tug uas ntsej muag npawv tsawv thiab mas ntuj vwj. Npawg Cai yeej cheem tsis tau tus kheej ces thooj txhij ntawd xwb ces muab npawg Txos tus poj niam ces muab txhom nias tab kiag rau lub kawm ntawd, lub kawm ho mus tab rau ib lub pob zeb rau sab hauv tias, hu yus, ib kawg dib thiab ib kawg kav tsawb. Thaum no npawg Cai muab nias kiag li ntawd, niag poj niam ho tsis muaj zog los as. Ces npawg Cai muab nias lauj, ces muab txhom ntawd ces ab, txhom txhom ib pliag. Thaum ntawd ces npawg Txos niag poj niam zog tas lawm lauj, cia li nyob tib niag hab nuv rau ntawd. Ces npawg Cai ces niag neeg toj siab los as, tsis paub dab tsi li thiab. Thaum no ces ub, hle loo nws lub ris ntawd tsuag tsuag, hle tau tag nrho npawg Cai xwb ces hu, muab uas npawg Txos tus poj niam no daim tiab rub plam kiag thiab hle kiag tau lub ris me hauv lawm. Ces hle tau kiag li ntawd lawm lauj, muab tiab yaws kiag nkaus txij nkaus duav ntag, dawb paug uas yog ub, su pauv rau ntawd tib lub kheej lam xwb. Npawg Cai muab xyab hlo rau ntawd xwb ces hu yus, haib li haib xwb ntag. Niag neeg toj siab thiab yeej tsis paub hais tias yuav hnia yuav nwj li cas li. Cia li kho nkaus tib rab tawv npawv txhav nrees ntawd xwb ces hu yus, twb hlo rau ces teg hnov nrov xuav kub lug rau pem lawm xwb lauj. Sij hawm ntawd ces npawg Txos poj niam ces hu yus, hauv siab nqa hlo ho taub hau ces plim piaj hlo rau pem lawm lauj. Sij hawm ntawd ces npawg Cai ces hu yus, rau siab ntso tom teb mas pos fuab tsawv thiab lauj, uas xa li ib me pliag yeej tsis hnov tawm fws li thiab os. Rau qhov tias huab cua los zoo thiab txias mas hwb ywg, siv zog tag nrho zog ces ub yug, tos hnov zoo xwb ces twb tsis nco qab thau teb rau pem uas npawg Txos niag poj niam ntawd lub pawv rau hauv li lawm ntag. Ces nyob li nkawd sib puag thiab sib hlub tom teb tag hnub ntawd, ces ub rov qab los mus rau tom tsev lauj, ces ob tug ces yeej tseem pheej nyiag sib aim ntag. Ces ub nyob li vas xaum thiab vas thiv ntawd lauj, hnub twg uas yog tsis mus hauj lwm lawm, ces npawg Txos niag poj niam ces xyov sim tau uas npawg Cai khoom nchav thiab los xyov yog ua cas, ces yeej muaj tso uas qaug quav tsawv rau uas npawg Cai thiab hab. Thaum no lauj, npawg Cai ces yeej pheej dag tuaj mus saib uas npawg Txos ntag. Ub, tuaj mus saib mas qhov muag mas ntsia ntsoov rau npawg Txos tus poj niam xwb. Ces npawg Txos xav tias yog phooj ywg zoo thiab los vov, nws yeej tsis nco faj thiab yeej tsis nco ras tias ab yuav muaj nplooj siab phem li ntawd. Ces npawg Cai tuaj mus saib npawg Txos ces ub yus, nws yog saib npawg Txos qhov twg, tuaj mus saib npawg Txos thib twg mas ub, saib thaum twg ces npawg Txos poj niam tseem pawv lawm ntag. Nyob tawm tag kis ces yeej tseem mus, tsis de zaub npua ces tseem mus de uas dib rau qhov ub qhov no de taum lawm ntag. Ub, ces yeej ploj li ntawd lawm lauj. Thaum ploj ces npawg Cai yeej pawv li ntawd lawm thiab ntag. Ces ab, ob tug no ces yeej pawv thooj txhij lawm thiab lauj. Ces yeej tab sib teem mas tuaj mus sib aim pem tej teb tej roob tej khuab ha lauj. Nas noog thiab ub no mas ntshe qhov muag daj tag thiab txaij tag. Ces ob tug tuaj mus de taum xwb lawv yeej sib aim ib teg, ho tuaj mus lov kab tsib lawv yeej sib aim ib teg pob tom tej teb xaus nas li lawm thiab ntag. Ub, ob tug mas muaj yees sib aim kawg nkaus li lawm lauj chim no. Thaum no ces nkawd txoj kev sib aim ces huam loj zuj zus lauj, zoo nkaus tus haus yeeb tso tsis tau tseg lawm thiab lauj thaum no. Nyob li tsis yog hais tias ub sib aim tag thib ntawd es yuav txaus siab txaus ntsws na. Neeg mas yim sib aim mas yim sib nco thiab uas yim sib aim mas yim sib nyiam ntag, tso tsis tau tseg. Theem qhab hais tias qhov tuag lawm mas thiaj li tas xwb. Ub, thaum no lauj, uas npawg Txos tus poj niam ces nyiag deev npawg Cai nyob li txhua hnub txhua hmo li ntag. Nyob nyob tsis khuam ploj los pawv lawm thiab. Ces ub, nyob los tau uas peb plaub hlis tom qab, thaum no ces npawg Cai hnov tau txawv txav lawm thiab los mas. Ces nyob nyob txawm muaj ib hnub los txog rau lub caij uas cov pob kws txhawv pib tuag ntxhuav zom zaws. Cov pob kws txua ces yeej pib tuag ntxhuav, ho cov pob kws nplaum ces ub daj plhaub tas lawm lauj. Ces nws thiaj hais tias nws yuav tuaj mus sau cov pob kws nplaum daj plhaub ntawd. Ces hnub ntawd npawg Txos los tsis tshuam xis neej thiab, nws thiaj li nyob rau hauv tsev pw rau hauv. Ces ub, poj niam thiaj li tuaj mus rau pob tom teb lawm. Ces ua cas poj niam tuaj mus rau tom teb no tsis ntev xwb, npawg Cai txawm sim tuaj mus tshwm rau pob tom teb lawm thiab ntag. Nruab hnub nrig pos fuab tsawv, ub, ua cas niag npawg Cai no lam tuaj mus ti rau tod lawm thiab. Ces ob niag yeej tuaj mus sib teem rau tod ces ub, qhov tseeb twg lam hais tias tuaj mus sau pob kws xwb. Ces npawg Txos pheej pw li ntawd ub pw pw ib tag kis ces ub taub hau ib nyuag zoo nrog lawm lauj. Ces npawg Txos thiaj tias ab sim lawv qab mus tom teb seb poj niam sau uas noob pob kws zoo li cas. Ces ua cas nws maj mam tuaj mus rau tom teb ntuj vwm, tuaj mus txog rau tod ntsia nram lub nyuag tsev teb pob kws nplaum. Ua cas nws tuaj mus txog ze zuj zus, hnov zoo nkaus suab dab tsi mloog tsis tseeb li ntag. Nws maj mam mus kom ti, ub yus, tuaj kiag pem qaum tsev maj mam ntsia ntuj vwm, os yawg tiab mas txij nkaus duav ho ncej qab mas dawb paug. Ntsia kiag ob txhais ceg ua cas yuav tuam nkaus kiag lub ntuj. Ub yus, thaum no ces npawg Cai ces hle tsho liab qab ploog rau nrad li. Ub, xa tawm fws lug ho yawg poj niam ces ko taw mas cuag txhais niag ko taw qaib tsa cos rau nrad xwb. Maj mam xauj pem no mus, ub yus, os hauv siab mas kub lug dhia toog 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 pem no xwb. Rau qhov tias cov niag tw nqeeb xaus kiag rau cov niag av lawm ces tuaj sab nraum no ntsia mas ntuj, ua cas nws tus poj niam yuav pw rau hauv ho Npawg Cai ces yuav siv zog ntso, ntuj, ib lub zog txiv neej yawg es rau siab ntso li ntawd ces yus poj niam ces kawg quaj ntsuag. Sij hawm ntawd lauj, ua ua li ntawd ces nws niag poj niam laim muag los pom. Ces poj niam laim muag los pom lauj, thiaj li teb xyeev npawg Cai ces thau hlo teb rab niag tawv npawv ho nrog zig ces ub yus, poj niam ces cuab nplhib ntawd lauj, uas sib tw txeeb tiab npog khoom xwb. Npawg Cai tsis paub ces npawg Cai txawm tias ua cas ua cas. Ces npawg Txos poj niam hais tias koj sim ntsia pem seb mas. Ces npawg Txos ces ya plho tam sim los ces teb nrig uas npawg Cai sab plhu. Ces tau tes nki hais tias ua cas npawg Cai, koj yuav lam deev kuv poj niam ua dog ua dig li no? Wb yog phooj ywg zoo tag npaum no na, es ua cas koj tseem deev kuv poj niam thiab? Npawg Cai ces tsis muaj ntsej muag yuav tom xub nrog npawg Txos li lauj, txaj muag li txaj muag, pom ntsej muag qhov mob mob ntawd rawv xwb. Npawg Txos niag poj niam los cia li zaum tib tug ntsej muag puas xob leg rau ntawd xwb lauj, ua ntsej muag dev tag. Thaum no ces ub, npawg Txos saib tsis khwm lawm lauj. Npawg Txos thiaj li muab ob tug ntawd cab los mus tom tsev ces muab yuam los rau tom tsev. Ces npawg Txos mam xeem mus hais cov kev txwj neeg laus tuaj ces ub, muab sib hais tag. Sij hawm ntawd ces ub, muab npawg Cai nplua coj los kho neej tsa thiab kho npawg Txos. Thaum no ces npawg Cai ces poob nyiaj ntau kawg nkaus na, ces poob nyiaj choj xyov pes tsawg choj tsis nco qab lawm. Ces ub, npawg Cai nkawd ces txoj kev phooj ywg ces tu hlo txij hnub ntawd los li lawm ntag. Ces nkawd txawm sib ntxub thiab mus kawm ntaub kawm ntawv los nyias mus nyias lawm xwb thiab ces ub, zaj dab neeg phooj ywg deev phooj ywg poj niam, kuv tsuas muab tham me me li no ua kev kawm kev paub. Nyob li yav thaum ub lawv kuj tau tshwm sim qee yam xwm txheej txawv txawv li no thiab. Es tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nyob li kuv muab tham tau qhov twg tsis zoo los kuj thov zam txim rau ib tsoom mloog sawv daws thiab. Es yog li ntawd peb mam sib coj los mus mloog nyob rau zaj tshiab nyob rau lwm zaus. Ua tsaug.